Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, mon'n ekout tou bann entervenan lo sa Bill e i annan bokou keksoz ki petet mon war ti'n devret ganny regarde avek bokou plis atansyon olye ki zis fer serten statement. Mon santi ki petet serten bann entervenan lo lot kote latab pa'n vreman regard sa Bill a fon. Par egzanp, letan en statement ki'n ganny fer ase souvan, sa statement ki'n ganny fer se Prezidan Faure pe dilute son pouvwar. Mr Speaker, mon krwar ki poudir sa i statement pli fo ki annan an relasyon avek sa Bill. Ofet parey Bills Committee in dir klerman, napa nanryen ki donn Prezidan dan Konstitisyon okenn pouvwar an relasyon avek en referendum. Les mwan vin pli spesifik Mr Speaker. Letan nou regard Lartik 164, kwa ki nou lir? I dir avek nou klerman, 164(1), en Lalwa i ava fer provizyon pour ki i annan en referendum pour bann lobzektif sa Konstitisyon, ouswa okenn lezot bi, ouswa okenn sirkonstans preskri par sa Lalwa. 2, en Lalwa ki ganny refere dan clause 1, i kapab fer provizyon pour tou keksoz neseser avek bi asir en referendum efektiv e zis. Mr Speaker, letan mon lir sa Lartik, mon pa war okenn par kot sa mo Prezidan i aparet. E malerezman letan zot in ekrir Elections Act, sa letan sete Mr René ki ti Prezidan, letan zot in ekrir Elections Act, zot in fer rantre Prezidan. Se la kot Prezidan i ganny fer rantre, e sa se dan seksyon 54. E dan seksyon 54 Elections Act, i dir kot i annan en size ki sipoze ganny determinen dan en referendum, Prezidan i ava refer sa size avek Electoral Commission pour organiz en referendum. Alor Mr Speaker, sa ki nou war, se ki Konstitisyon li, i kit sa size ase ouver, me Elections Act i ferm li pour limit li lo Prezidan. Be Mr Speaker, mwan mon krwar ki si Konstitisyon pa donn Prezidan, parey Konstitisyon i ase kler, kot Prezidan i devret ganny en pouvwar, Konstitisyon i mete. Par egzanp, taler mon pou vin lo la, Prezidan i annan lotorite pour li disoud Lasanble dan serten sirkonstans, Prezidan i annan lotorite Legzekitiv, Prezidan i annan sa rol Sef Deta, ensidswit. Tousala, sa Konstitisyon i vin kler lo la. Me nou war ki poudir nou Konstitisyon, letan i pa spesifik an relasyon avek pouvwar ki Prezidan i annan, i osi fer li kler. Donk Mr Speaker, Zot in donn sa pouvwar Prezidan. E se la kot Prezidan, Msye Faure, in fer son premye fot. E letan, si ozordi nou pe diskit sa Lalwa, se parski an Me, apre ki i ti'n sorti Maputo, an Me, i ti fer en ladres, e apre ki dan son ladres, i ti dir ki i pou bezwen demann Komisyon Elektoral pou organiz en referendum, e li in pran sa pouvwar lo li menm, pouvwar ki i ti napa, in pran sa pouvwar lo li menm, pou li menm dikte par ki poursantaz sa referendum pou ganny pase. Alor, Mr Speaker, se sa kot problenm in vini. Msye Faure in ekri, in pran lotorite ki i napa, ki Konstitisyon pa donn li. E se nou ki'n bezwen, mwan mon ti premye dimoun dan sa Lasanble pou raise en matter of privilege, parski mon ti dir ki nou privilez koman Manm Lasanble pe ganny pran. E apre sa, in annan diferan deba, e swivan sa bann diferan deba, sa ki nou'n war se le 3 Zen, apre ki Komisyon Elektoral ti'n fini pran en desizyon, parey Msye Lucas ti'n anonse, letan zournalis ti demann li si sa lot desizyon ki Msye Faure ti pran pou ekri li, si se sa ki pe fer ki pou napa referendum, Msye Lucas ti dir klerman non. Tout fason, nou ti'n fini drafte nou let, nou pa ti pou kapab organiz en referendum parey Msye Faure ti'n demande. Alor aprezan, le 3 Zen, Msye Faure i dir ki i pe al demann, in fini donn direksyon Attorney Zeneral pou prepar en Lalwa kler e ki pou napa okenn lanbigite lo ki mannyer referendum pou ganny fer dan nou pei. Mr Speaker, se sa ki ozordi nou annan devan nou. E parey plizyer Manm in dir avan, mon pa anvi repete, parey plizyer Manm in dir avan, souden, se sa ki'n vin priyorite Msye Faure. I ti anvi en referendum, i pa'n kapab fer li, in sey inisye li, e alor aprezan i pe rod en lot fason. Alor, annou tir dan nou lespri sa zafer ki Msye Faure i en bon boug, i pe donn pouvwar lepep, ensidswit. E Mr Speaker, fodre pa ki nou tonm dan sa pyez. E fodre pa ki nou servi lemosyon pou nou anbet sa pep. Akoz mon dir sa? Mr Speaker, dan en fason kler, Onorab Georges e lezot Manm lo nou kote in fer kler ki pou dir Sesel i en demokrasi dan en Konstitisyon ki respekte en Gouvernman ki annan trwa brans. E sa demokrasi i elekte de brans dan sa Gouvernman. E dan nou pei Sesel, i annan zis, anba Konstitisyon, i annan zis Prezidan Larepiblik ki ganny elekte. E dezyenmman, i annan Manm Lasanble Nasyonal. E nou Konstitisyon i fer kler ki pou dir se sa lafason ki demokrasi pou ganny pratike dan nou pei. En Prezidan pou ganny pouvwar egzekitiv e i donn li tou son bann responsabilite ziska pou li, Mr Speaker, call en state of emergency, i kapab deklar en state of emergency, me selman, ankor enn fwa, dan sa sistenm balans pouvwar, i dir avek li, 7 zour, within 7 days, i bezwen annan, i bezwen vin devan Lasanble Nasyonal, e Lasanble Nasyonal i determinen si sa state of emergency i kontinyen oubyen i arete. Alor, nou Konstitisyon e lepep Seselwa i bezwen ganny sa byen kler, pa krwar ki akoz i annan bann groupman ki pe formen ozordi, ki pou dir pouvwar i dan lanmen sa bann groupman. Non. E mon anvi ki sa i ganny fer sorti klerman. Pouvwar demokratik dan nou pei i ganny egzerse atraver en Prezidan ki ganny elekte e atraver en Lasanble Nasyonal ki ganny elekte li osi. E atraver sa, i annan sa Komisyon, e regarde ankor enn fwa Mr Speaker, ziska ki zistans ki sa aksyon demokratik i kontinyen, sa aksyon demokratik ki lepep Seselwa i fer atraver son desizyon, aprezan i al lo lapwentman Ziz. Ki mannyer i al lo lapwentman Ziz? Ki mannyer i al lo lapwentman Attorney Zeneral? Ki mannyer i al lo lapwentman bann constitutional appointees? Konstitisyon prezan i dir avek ou, i pou annan en Constitutional Appointments Authority. E ki mannyer sa lotorite i ganny apwente? Prezidan Larepiblik ki'n ganny elekte, ek Leader Lopozisyon, ki li osi tou, by virtue of being dan Lasanble, in ganny elekte, sa de dimoun, se zot, enn pou swazir de, lot pou nonm de. E sa de dimoun, sa kat dimoun an tou, zot aprezan, zot ava swazir en chairperson. E se zot ki pou apwent bann Ziz dan Lakour anba sistenm Zidisyer. Alor Mr Speaker, i enportan pour nou konn sa. I enportan pour nou sezi sa. E pour nou pa anbet sa pep. E pour nou dir avek sa pep, si zot anvi sanz sa sistenm demokrasi ki Sesel in adopte, la, nou ava bezwen al dan en fason bokou pli profon, nou pou bezwen reekri dan en serten sans nou Konstitisyon, swa pour nou tir li koman en sistenm prezidansyel, pour nou met li koman en sistenm parlmanter, oubyen pour nou annan en sistenm demokrasi direk, parey Laswis. Me sa i pou vedir reekri nou Konstitisyon. E alor, annou pa anbet nou pep avek sa zafer referendum ki pou dir nou pe donn li pouvwar. E la Mr Speaker, pour elabor lo sa pwen, mon anvi ki nou vin lo en lot Lartik dan Konstitisyon. E sa se Lartik 110(4)(a) avek (b). Se la, dan sa Lartik, i mansyonn sa mo referendum. E sa Lartik i koz lo ki mannyer Prezidan i kapab disoud Lasanble. Prezidan, Mr Speaker, i pa kapab zis deside pour li disoud Lasanble zis koumsa. I annan sa pouvwar, me anba Lartik 110, ki vreman enportan, i dir avek ou ki, premyerman, parski i annan sis letap ladan. Premyerman, si Lasanble i vot kont en mezir oubyen en propozisyon Gouvernman, Gouvernman i kapab call en referendum. E la se Prezidan, parski se li ki ansarz Legzekitiv. Prezidan i kapab demann en referendum spesifikman lo sa mezir ki Lasanble in rezete. Aprezan, si sa referendum ki'n ganny mete devan lepep i siport sa mezir Gouvernman, e aprezan sa mezir ki lepep Seselwa in aprouve, i revin devan Lasanble, e Lasanble i vot ankor kont sa mezir, la Prezidan i annan drwa anba Lartik 110(4)(a) pour li disoud Lasanble. Ki sa i montre nou, Mr Speaker? In pas serten letap e atraver sa bann letap, wi, nou war demokrasi direk. E se pour sa rezon ki Konstitisyon in donn Prezidan sa pouvwar pour li disoud Lasanble si i annan en mezir Gouvernman ki Lasanble i rezete e ki'n al devan lepep Seselwa. Parski i pe montre ki poudir sa Lasanble Nasyonal pa pe ekout sa ki lepep Seselwa, pa pe ekout sa ki lepep Seselwa pe dir. Savedir lepep Seselwa i dakor ek sa mezir e ou koman en Lasanble avek en maksimonm 35 manm, ou pa kapab dezobeir sa ki lepep Seselwa i anvi. Be Mr Speaker, se la kot mwan dan sa Konstitisyon, se sel lenstans kot mon war demokrasi direk i ganny mete, i ganny rantre. E dan menm fason, anba Lartik 110(4)(b), li osi tou i koz dan sa direksyon. Me avan ki Prezidan i disoud Lasanble, i bezwen donn notis Speaker, 7 zour notis, e apre sa, i ava fer en proklamasyon dan Gazette, e i ava disoud Lasanble within 30 zour apre ki sa mezir, ensidswit, ki Lasanble pa'n deside pour li fer. Alor, Mr Speaker, annou pa anbet lepep Seselwa. E pour mwan, letan mon regard sa bann Lartik dan Konstitisyon, e letan mon regard sa Lalwa ki'n ganny anmennen devan nou, mon war ki poudir i en Lalwa ki pe senpleman donn Prezidan tro bokou pouvwar. Tro bokou pouvwar. E letan mon demann sa kestyon, eski se sa ki Konstitisyon i anvi? Mwan pour mwan, mon larepons se non. Konstitisyon, kot i konsern referendum, i pa'n anvi donn Prezidan sa kalite pouvwar, sansan i ti ava'n dir ki poudir nou pou donn ou sa kalite pouvwar. E alor, Mr Speaker, mwan enn bann kestyon ki mon poze, se akoz ki sa Lalwa, dan tou le trwa lenstans, sa Lalwa ki nou pe regarde, dan tou le trwa lenstans, ki en lamannman konstitisyonnel, ki en lamannman fer par atraver Lasanble Nasyonal, ki en lamannman fer par piblik Seselwa, akoz ki zot bezwen retourn kot Prezidan pour li annan sa lotorite final? Sa pour mwan, mon pa dakor avek e mon krwar ki i al kont lespri sa sistenm demokrasi ki nou annan. Alor, mon demande, be akoz ki se pa en lot lorganizasyon ki kapab regard referendum? Par egzanp, Mr Speaker, akoz ki se pa Human Rights Commission? Parski apre tou, eski Human Rights Commission, son non li menm li, pa i dir avek nou i koz lo drwa? Letan nou pe koz en referendum, eski i pa 99.9% fwa an relasyon avek drwa? Si nou pe koz lo, par egzanp, gay rights, eski i pa about drwa bann endividi an relasyon avek sosyete? Si nou pe koz lo kanabis, eski ankor enn fwa i pa an relasyon avek drwa en endividi pour li, si i anvi fim kanabis oubyen non? Tou bann keksoz ordinerman ki annan pour fer avek referendum, i annan pour fer avek drwa. Menm letan nou ti aprouv Konstitisyon, ti annan pour fer avek drwa parski lepep Seselwa ti a pe pran en desizyon lo ki mannyer i anvi ganny dirize. Lo ki mannyer son drwa pou ganny aplike. Alor, Mr Speaker, sa ki mon pe dir la, mon ti a kontan ki Vis Prezidan i pran li byen an konsiderasyon, parski mwan mon krwar ki an relasyon avek en referendum, spesyalman ki seksyon 4 avek 5 i met klerman, parski i donn li tro bokou pouvwar pour li determinen si i neseser oubyen si i expedient. Be la mon krwar, Mr Speaker, kot volonte politik oubyen panse politik, lentere politik i kapab rantre ladan. E ozordi mon krwar ki nou bezwen move away from sa. Annou sorti dan sa sityasyon kot nou al donn Prezidan plis pouvwar. Par egzanp, Mr Speaker, letan nou regard sa Lalwa, e Onorab Georges in fer sa sorti byen kler, letan ou regarde ki poudir sa zafer poursantaz, sa zafer poursantaz, Prezidan i ava determinen. E sa i lo seksyon 7, 7(2). 7(2) i dir avek ou, en kestyon pour en referendum lo en size ordiner, i ava pase avek vot pa mwens ki 60%. Amwen ki Prezidan, par regilasyon, i deside pour li sanz sa vot. Be la mon krwar ki poudir i pa bon. Alors, ki nou pou war, Mr Speaker? Si Prezidan i anvi en mezir ganny pase, i ava met li lo 50%. Parski i pou pli fasil pour li pase. Me si i pa anvi en mezir pase, i ava met li lo 60% akoz i pou pli o. Bar i vin pli o. E Mr Speaker, nou tou nou konnen ki poudir sa desizyon ki Msye Faure ti pran an Me, letan i ti anons referendum pour li met 60%, parey nou pe dir, nou pa konnen kote i ti pran sa lotorite, me selman i ti met li 60%, akoz i pa ti anvi pase. E ki mannyer nou konnen i pa ti anvi sa i pase? Se parski zis apre ki Msye Faure ti'n koze lo televizyon 8 er diswar, Vis Prezidan Meriton ti lo Telesesel 9 er diswar. Relax, Vis Prezidan. Wi, mon ti ganny envite, mon pa ti vini. Mon ti refize pour mwan vini. Mon ti anvi ekout ou. Parski zis konman soz li, Vis Prezidan ti al lo Telesesel. E ou konnen, mon ava remind ou serten keksoz ki ou ti dir. Deswit, Vis Prezidan ki Leader Parti Lepep, US, i ti dir klerman, Mr Speaker, ki poudir ki mannyer eski en dimoun ki pa kontribye dan nou lavi toulezour i kapab deside lo en size si enportan? Ki mannyer i kapab partisip dan eleksyon konmsi pour desid lo bann size enportan? E i ti al pli lwen pour dir ki si en dimoun pa kontribye dan lakour, ki mannyer i kapab deside kwa ki ganny met dan kastrol? Alor, i ti kler kwa ki ti lentansyon. E se pour sa rezon, Mr Speaker, ki poudir nou pa kapab, Prezidan Larepiblik pa kapab gannyen sa pouvwar pour li determin kan en referendum pou ganny fer, par ki poursantaz en referendum pou ganny fer. Sa i bezwen ganny fer atraver en lot lorganizasyon, e mon'n mansyonn Human Rights Commission, parski mon krwar ki poudir Human Rights Commission, li, si i annan en demann, si Prezidan i annan en demann pour en referendum, zot ava regarde, e zot ava balanse, zot ava regarde si vreman i annan merit. Parski Prezidan Larepiblik, i pa en superhuman being li. Prezidan Larepiblik i en sitwayen Sesel. Tou sa ki en Seselwa i annan, Prezidan Larepiblik osi tou i annan. E alor, Human Rights Commission oubyen whatever body, i ava balanse, si i fer sans, ensidswit, e zot aprezan, zot ava manage tousala. Mr Speaker, mwan mon anvi, letan mon pe koze, mon koz bann keksoz ki kler. E la Mr Speaker, mon anvi anmenmtan osi dir, eski nou pa war i drol ki pou dir an 2019, an 2019, ozordi US, Parti Lepep, SPUP, SPPF, zot vin koz lotorite lepep, nou pe al donn lepep pouvwar. Be mon ava dir zot ki zot ti fer avek lotorite lepep. Mr Speaker, le 18 Zen 1993, lepep Seselwa dan en referendum ti donn zot lekor en Konstitisyon. Ti donn zot lekor en Konstitisyon. Sanmenm sa nou selebre Constitution Day. Be ki SPPF sa letan ti fer? Mr Speaker, le 14 Zilyet 1994, egzakteman en an apre ki lepep Seselwa, sa lepep ki ozordi zot pe koz lo la, ti'n donn son lekor en Konstitisyon, avek zot mazorite de tyer, zot ti pas premye Lalwa, Act 7 of 1994, kot zot ti sanz plis ki 64 lartik dan sa Konstitisyon. Mr Speaker, Mr Speaker, pas baton, lepep Seselwa pa ti donn son lekor le 18 Zen 1993. Pas baton, se SPPF ki ti enpoz lo lepep Seselwa le 14 Zilyet 1994. Apre sa, Mr Speaker, zot ti pas dezyenm lamannman 2 an pli tar, le 27 Mars 1995, dan Act 5 of 1995. Ki zot ti fer sa fwa, Mr Speaker? Zot ti sanz sistenm proporsyonnel. Lepep Seselwa, le 18 Zen 1993, ti dir ki fodre tou vot i ganny konte. Zot, zot ti sanz sa, akoz zot ti war ki pou dir parti UO sa letan ti pou ogmant son score, zot ti sanz proporsyonnel pou fer li fodre ki ou ganny 10%. Eski lepep Seselwa ki ti vote sa, oubyen eski zot ki ti enpoz lo lepep Seselwa? Zot in ale, Mr Speaker, dan sa premye Lasanble sa. Dan sa premye Lasanble. E petet, Mr Speaker, mon ti ava kontan ki Minis, Vis Prezidan, i dir avek nou lekel ki ti MNA pour Plaisance sa letan. E ava dir avek nou, se te pa lot ki Onorab Vincent Meriton. Sa letan, wi, wi, Mr Speaker, li ki ti MNA pour Plaisance. Plaisance ti ankor ansanm avek Les Mamelles, Mamelles pa ti ankor separe avek Plaisance. Dan premye Lasanble ankor, Mr Speaker, le 20 Novanm 1995, Act 19 of 1995, zot ti fer plis sanzman. 14 Out 1996, Act 14 of 1996, zot ti fer plis sanzman. Eski ozordi parti US ki pou vin koz avek nou lo donn pouvwar lepep Seselwa, kan zot, zot in enpoz lo lepep Seselwa? Zot, annou serye nou. Annou serye nou. Alor, Mr Speaker, Lartik 164 pa'n zanmen ganny envoke pour fer referendum. Me ozordi, zot pe vin tay avek sa, senpleman akoz Msye Faure i anvi en referendum an relasyon avek sa. I pe sey ankor. In seye premye kou, in ganny referendum, la i pe sey ankor atraver en lot fason. Be Mr Speaker, tou sa bann keksoz ki zot in koz lo la, Eski zot realize ki poudir, anmenmtan, Lasanble Nasyonal, tan ki zot ti annan en bon mazorite, zot ti pas bann Lalwa ki ase enportan, bann Lalwa ki petet ti devret al devan lepep Seselwa, si zot pe koz lo donn pouvwar lepep? Onorab Waven William pa ti dan senkyenm Lasanble, me dan senkyenm Lasanble, eski zot pa ti pas Lalwa pour amann, pour fer lamannman avek Lartik 151 Penal Code lo sodomi? Eski zot pa ti krwar ki poudir sa ti en keksoz enportan pour lepep Seselwa pronons son lekor lo la? Mr Speaker, annou serye nou. Me an plis ki sa, Mr Speaker, ozordi nou tann dir 35%, e mon bann koleg avan in koz lo la, me eski Msye Faure li menm li, pandan son letan dan lofis, eski i pa'n montre nou ki poudir en petisyon i pare pour li aksepte avek mwens ki 25,000 dimoun? Letan bann dimoun dirize par Madanm Sabianna Mancienne ti anmenn en petisyon sinyen par mwens ki 25,000 dimoun, ti prezant li avek sa petisyon, eski pa i ti pran aksyon? Alor, akoz ki ozordi nou bezwen 25,000 dimoun? E la mon anvi fer kler, Mr Speaker, parey mon'n dir o komansman, ki poudir i annan en kantite bann largiman ki'n ganny servi par lot kote, mwan mon apel zot made in China. Because they are cheap and they do not last long. Mr Speaker, letan nou pe sey rod Preserve Seychelles, la i la, nou pe siport Preserve Seychelles, zot a kapab anmenn en petisyon, e apre sa i ava annan en referendum lo Assomption. Mr Speaker, annou aret anbet dimoun. Mr Speaker, seksyon 11(1)(i), i dir avek ou klerman ki poudir en referendum pa kapab ganny fer lo size bann trete, bann lagreman, oubyen bann konvansyon. Alor, kote Preserve Seychelles pou ale? Si en konparezon, i annan en lagreman ant Sesel avek Lenn lo Assomption. I vin dan Lasanble. Ok? I vin dan Lasanble. E menm si dizon i ganny pase, si dizon i ganny pase, e zot Preserve Seychelles, zot anvi fer, met, rod petisyon, rod sinyatir, pour zot fer en referendum lo sa size. Lalwa pa les zot fer li. Annou ganny li kler, Lalwa i defann zot fer li. E alor, Mr Speaker, annou aret vin zwe avek sa bann politik cheap e ki pa last lontan. Mr Speaker, Minis in koz avek nou lo konsiltasyon piblik. Konsiltasyon avek lepep. Mon ti ava kontan si Minis, dan son larepons, i dir avek nou, ant letan sa Bill in ganny pibliye le 28 Zen, oubyen ant letan Prezidan Larepiblik ti anonse ki pou dir en nouvo Lalwa lo referendum, savedir le 3 Zen, dir nou ki kalite konsiltasyon in annan ant le 3 Zen 2019 avek le 28 Zen 2019 avek lepep Seselwa. Annou aret zwe avek lepep Seselwa. I pa'n annan okenn konsiltasyon. E sa Gouvernman i kontan zis koze lo konsiltasyon, menm parey ki ziska prezan in dir i pou fer konsiltasyon piblik lo size sitwayennte, e ziska prezan napa okenn konsiltasyon ki pe ganny fer. Alor Mr Speaker, Mwan mon krwar ki pou dir, ozordi kot nou ete, nou bezwen serye nou. E plizyer mon bann koleg in koz lo sa progranm lezislatif. Ke nou'n koz lo progranm lezislatif. E Onorab De Commarmond, mon kontan letan i nonm Leaders Forum. Be dan Leaders Forum, la i la, mon annan avek mwan. Mon annan legislative program ki ti ganny donnen dan Leaders Forum le 7 Septanm 2018. Immigration Bill, pending. Civil Code of Seychelles, pending. Seychelles Maritime Safety Authority Bill, pending, not gazetted. Beach Control Act, not gazetted. Hire Craft Act, not gazetted. Mental Health Act, pending. Health Record Bill, not gazetted. Nature Conservancy and Protection Bill, not gazetted. POEC Act, en kestyon. Physical Planning Bill, pending, pe al, la in ganny pibliye. Prompt Payment Bill, not gazetted. Scholarships Scheme Bill, not gazetted. ANHRD Bill, not gazetted. Domestic Violence Bill, not gazetted. Private Public Partnership Bill, not gazetted. SFRSA Act, not gazetted. SFA Establishment Act, mon krwar i annan en pti keksoz. Mr Speaker, but this is the queue ki Msye Faure ti donn nou. Se sa ki i ti donn avek Onorab De Commarmond, Onorab Leader, Onorab Speaker, avek mwan. Be ki mannyer eski Referendum Bill in pas par devan? Sa mon krwar i en vilen manni, i en vilen manni, e sa vilen manni i fer ki zot pas keksoz par devan. Be mwan, Mr Speaker, mwan, mon en politisyen. Msye Faure i en politisyen. Msye Meriton, VP, i en politisyen. Nou tou ki dan sa Lasanble, nou bann politisyen. Alor, pa vin zwe avek nou. Parey ki zot annan zot taktik politik, Onorab Ferrari in mansyonn sa tre byen, kot in koz lo ki mannyer tanzantan nou pou ganny pous en keksoz avek nou, pour nou rezete, e apre pour zot ganny zoli lartik. Zoli lartik. Par egzanp, letan in anmenn nominasyon Msye Patrick Victor devan Lasanble, pourtan, Mr Speaker, nou'n koze, e apre sa, en komite, Komite IAC ti pou zwenn pour koz lo la. Ki nou ti war? Apre sa, nou'n war lartik Vandredi pase aparet dan People, ki pou dir nou, LDS i kont en Seselwa. Nou'n menm tann en politisyen aspiran ki son parti pa ankor anrezistre, aswar lo Telesesel, pe dir, pe lager ki mannyer nou pa'n aksepte en Seselwa. Pourtan, li i ti Minis Kiltir, zanmen in met Patrick Victor konman en anbasader kiltirel. Ki in mete? In met Endyen, in met Alman, in met Norvezyen, in met tou bann lezot nasyonalite konman anbasader kiltirel, me Msye Patrick Victor in kit ater trankilman. Selman, ankor enn fwa, Mr Speaker, sa bann politik made in China, cheap, e ki pa last lontan, in vin defann Msye Patrick Victor. Mr Speaker, nou, nou annan lespri lelefan. Zanmen nou bliye. E annou pa bliye ki pou dir sa parti politik ki Vis Prezidan ki la ozordi devan nou, ki pou dir sa parti politik, letan Msye Faure ti anons son referendum, mon demann mwan si i rapel ki ti zot headlines. Mr Speaker, a master stroke, a master stroke. Prezidan Faure ti'n met nou dan en serzwen. One bold decision from President Danny Faure has knocked the opposition clique out of its illusion that the road to the next presidential election was going to be an easy ride for them. Nou anvi dir avek li ozordi, Mr Speaker, si i krwar ki poudir sa referendum bill pou en easy ride pour li, nou dan LDS nou dir li non. Pa vin zwe politik avek nou. Pa vin zwe politik avek sa pep Seselwa. Annou pa zis mansyonn non lepep Seselwa, e apre sa nou ava kapab, si nou aret zwe politik, la apre sa nou ava kapab fer bann sanzman. Mr Speaker, mon pa kapab terminen san remind bann Manm lot kote, egzakteman parey mon'n remind Vis Prezidan, ki poudir sete li dan Lasanble, ti Manm Lasanble. Mon pa kapab pa remind zot ki petet zot in bliye, ki poudir Leader of Government Business, ki ti anmenn tou sa bann lamannman konstitisyonnel dan premye Lasanble Nasyonal, sete pa lot ki Msye Danny Faure. Se li ki ti Leader of Government Business, e se li pli gran koupab pour anmenn sa bann lamannman, pour propoz sa bann lamannman, pour repran sa ki lepep Seselwa ti'n donnen, ti'n met lo li koman bann drwa. E alor, Mr Speaker, ok, mon'n ganny en pti, mersi bokou pour remind mwan. E mwan parey nou dir, si mon fer en fot, mon dir, Vis Prezidan, mon'n mazinen prezan, 93 ou pa ti dan Lasanble ou. Sete an 98 ki ou ti vini. Alor pour sa, Vis Prezidan, ou ava eskiz mwan. Eskiz mwan. Me selman, sa bann apre, apartir senkyenm, senkyenm ou ti la. Senkyenm ou ti la, e i annan en bann an montan ki ou ti la osi tou. Alor, Mr Speaker, mwan mon'n koze. Vis Prezidan, koman sa enn ki'n anmenn sa Bill, ou'n tann tou sa ki nou'n dir. Nou pe kit sa dan ou lanmen. Ou pran en desizyon. Boul i dan ou court. Eski ou anvi kontinyen avek ou Bill parey i ete? Ki ou anvi fer? Ou ki konnen ki ou pou fer. Selman, mon anvi zis remind ou sa ki enn ou Manm ti dir yer. Onorab Ghislain ti dir avek ou ek nou sa bann parol swivan. Mon lapel final i avek nou Lasanble pour ki personn pa rod leskiz e rezon pour vot kont donn pouvwar lepep Seselwa, oubyen servi delaying tactic pour defer sa size pour leternite, oubyen vote pour aret deba lo sa size. Akoz tousala, Mr Speaker, lepep pe kontinyen note. Boul Vis Prezidan, i dan ou court. Baze lo sa ki ou dir nou, nou, nou ava fer sa ki nou devret fer. Nou atann ou. Mersi bokou, Mr Speaker.